Tallinn on Euroopa riikide seas veel üks viimaseid, kellel ei ole turismimaksu. Tallinna linnapea kinnitas, et esimesel võimalusel turismimaks ka kehtestatakse. Mida rohkem omavalitsused saavad teedida tänu turismile, seda suurem on nendel motivatsioon ka panustada. Tallinna hipodroomi arendus sai startipaugu. Loomisel on esimene linnaosa, kus jalakäijatel on jäetud rohkelt liikumisruumi ja kus promenaadi ala on võrreldav kahe Raekoja platsiga. Tere õhtust! On reede 31. märts ning TV3 eetris on Tallinna uudised. Tallinn soovib esimesel võimalusel kehtestada turismimaksu, mis tooks linnakassasse aastas kuni 6 miljonit eurot juurde. Saadav tulu on planeeritud turismisektori arendamiseks. Kas aga turismimaks ka kohalike maksude nimekirja lisatakse, on juba riigikogu otsustada. Riigivalitsuse koalitsiooni kõnelustel on päevakorda tulnud omavalitsuste tulubaas ja kohalikud maksud. Tallinnal on siin kohal oma seisukoht olemas ja see on kehtestada turismimaks. Turismimaksu võiks Tallinnas kogutööbimise pealt turismiasutustes. Linnapea sõnul peaks seda laiendama hotellidelt ka platformidele nagu Booking ja Airbnb. Saadav tulu läheks aga turismisektori arendamiseks. Mida rohkem omavalitsused saavad teedida tänu turismile, seda suurem on nendel motivatsioon ka panustada. Rohkem üritusi korraldada, toetada üritusi korraldada, et kindlasti panustada taristu arendamiseks rohkem ressurssi. Rääkimata sellest, et iga linn on huvitatud, et ka linna image oleks maksimaalselt positiivne, seal hulgas ka välismaal. Turismimaks on enamikes Euroopa Liidu riikides. Sellest aastast hakkas see kehtima ka meie naaberriigi pealinnas Riias, kus kõikidelt ametlikelt tööbimistelt küsitakse 1 euro igalt külaliselt töökohta. Külvarti sõnul võiks Tallinnas see number olla pisut suurem kui 1 euro. Linn saaks sellega täiendavat tulu 3-6 miljonit eurot aastas. Eesti hotellide ja restoranide liidu esimees Ain Käpp ütleb, et kuigi turismimaksul on väikesed kitsaskohad, ollakse valmis linnaga koostööd tegema ning detailides läbi rääkima. Väga suur oht on ikkagi lisa halduskoormusele. Et see tundub olema lihtne, aga tegelikult me peame tegema ümber kõik oma tarkvarad. Lisaks näiteks me ei saa kohaliku turismimaksu lisada kuhugi booking.com hinna sisse, vaid me peame seda ise eraldi kokku korjama. Et anda meile kindlust, et seda turismimaksu kasutatakse ikkagi turismi arenguks ja reklaamiks. Tallinnas kehtib kohalikes maksudes praegu reklaamimaks, parkimistasu, teede ja tänavate sulgemisemaks. Nende saadav tulu on aga linnale marginaalne ja seda mitte ainult Tallinnas, vaid kogu riigis. Me regulaarselt räägime sellest, et omavalitsustel peaks olema kindlam finansautonoomia. See tähendab rohkem tuluallikaid, see tähendab, et on suurem riigi toetus ja riik ka rohkem omavalitsustega arvestab. Kohalike maksude kehtestamine on riigikogu ülesanne, kelle pädevuses on otsustada, millised kohalikud maksud Eestis kehtivad. Tallinna munitsipaalpolitsiaametile on viimastel päevadel teatatud, et vene keelt kõnelevad kelmid helistavad inimestele näiliselt abitelefoni numbrilt ja küsivad erinevatel ettekäänetel isiklikke andmeid. Politseisse on säärastest pettustest viimasel ajal teatatud massiliselt. Korrapidaja Pille, kuuleb tere! Tervist. Ma just sain kõne sellise vene meesterahva käest Ukraina aksendiga. Mingid isikud soovis tuvastada, et kas see on ikka õige kõne või oli see mingi feik. Siit meie juurest ei ole küll keegi teile helistanud, meil pole isegi meesterahvaid mitte. Selliseid kõnesid on mupo korrapidaja saanud täna kümneid. Taas tegutseb telefonipettur. Ja kõned tehakse internetist. Numbri saab netis ise välja valida ja pätid kasutavad just ametiasutuste telefoninumbrid, et oleks tõepärasem. Munitsipaalpolitsei ei küsi kunagi telefonitsi delikaatsed isikuandmeid, veel vähem, veel mingeid panga või mobiilikoode, PIN-koode. Et kui selline kõne tuleb, siis tuleks kindlasti see kohe ära lõpetada. Meie töötajad räägivad kõik eesti keelt, nii et kui juba tuleb venekeelne kõne, siis see on esimene signaal, millele peaks nagu reageerima. Politseile antakse ikka iga päev mõnest taolisest kõnest teada.
Selle aasta kahe esimese kuuga on neid registreeritud 63 ja kahju on tehtud ligi 350 000 eurot. Mõnikord tulevad kelmid ka ise rahale järele, nagu kaks lätlast, kes kinni peeti. Tänaseks päevaks on kaks inimest meil kinni peetud ja vahistatud. Need kinni peetud oli meil rohkem, need oli kokku neli. Neist siis kaks me saime vahi alla. Töökelmide kõnekeskustega käib. Näiteks Läti on koos Ukrainaga saanud ühe sellise juba maha võtta. Hobused Tallinna ajaloolisel hipodroomil on nüüd jäädavalt minevik. Pikka aega seisnud ärilinnaku projekt sai täna allkirjastatud ja 10 aasta jooksul muutub piirkond tundmatuseni. Arendus on inimsõbralik, sest jalakäijatele jäetakse rohkem kõndimisruumi. Promenaadi keskne ala hakkab olema turuplats, mis on võrreldav kahe Raekoja platsiga. Ma olen ise kasvanud siin üles ja mu ema on siin oli treener ja vanem oli siin treener ja et eluaeg siin olnud. Et kahju muidugi on, aga mis teha, elu läheb edasi. Hippodroomile kerkivad lisaks kõigele lasteaed ja perekeskused. Ala keskel kogu territooriumi läbiv promenaad. Haljas aladelt leiab nii laste mänguväljakuid, pinke, valgusteid kui purskaeve. Aga miks ikkagi võttis ehituse algusaega 16 aastat? Sellepärast, et see on väga suur ja oluline piirkond nii meile arendajatele kui ka Tallinna linnale ja Tallinna elanikene. Siis loomulikult selline suure asja tegemine ongi pikaajalisem ja siin oli sadu ja sadu nüantse, et mida oli vaja läbi arutada ja läbi projekteerida. Kolmas etapp on kõige nii-öelda rohelisem ning projekteeritud lähtudes vaba aja ja sportimisvõimalustest. Siiski ehitatakse viimasesse etappi vähesel määral ka ärihooneid ja kortermaju. Lõppkokkuvõttes siia ehitatakse sajanditeks, ma eeldan. Seega ma arvan, et ajaloo pikas perspektiivis enam ei hakka olema oluline, kui palju kulus selleks, et kokku leppida, kui palju raha peab arendaja panustama. 350 000 ruutmeetrit pinda, 1000 korterit, mis veelgi olulisem, luuakse 10 000 uut töökohta. Need kõik on jõus, see kõik tuleb, see ei ole sinine unistus. Jah, kindlasti see kõik tuleb. Küsimus on täna nüüd ajas, et kas see juhtub 3, 5 või 10 aastaga. 10 aasta perspektiivis see kindlasti tuleb. See koht on veel kord unikaalne. See asukoht nii kesklinna lähedas ühtegi nii suurt ja unikaalset asukohta täna enam Tallinnas ei ole. Ja see näitabki seda, et me suudame luua ühtse terviku läbimõeldud arhitektuuri ja kõige muuga. Ja see omakorda meelitab siia kindlasti ka nii rentnike kui koduostjaid. Kas teie kogute oma jäätmeid liigiti? Tuleb välja, et lausa 3/4 Tallinna elanikest teeb seda. Lisaks on tallinlased ka agarad kompostijad, taaskasutusaustajad ning üha enam üritatakse vähendada ka toidu raiskamist. Nii selgus värskelt ilmunud ringmajanduse uuringust. Tallinna elanike seas läbi viidud uuringust selgus, et jäätmeid on senisest agaramalt liigiti koguma hakatud. Koguni 75% tallinlastest sorteerivad oma prügi. Mul lihtsalt laste sünniga tekkis nii palju lisa prügi, et mulle tundus, et need kogused on juba nagu liiga suured ja hakkasin otsima võimalust, kuidas seda paremini lahendada seda prügimajandust. Kui kolisin, siis öeldi, et peavad olema teatud sorteerimist need prügikastid ja siis hakkasin tegelema. Korteri ühistu poolt siis? Jah. No ikka mitu aastat sorteerin. Lihtsalt, et loodus oleks puhtam. Jäätmetest koguvad tallinlased kodus liigiti kõige sagedamini paberit ja pappi, pandipakendeid, ohtlikke jäätmeid ja elektri- ja elektroonika jäätmeid. Seda teeb umbes 87% inimestest, kellel taolisi jäätmeid tekib. Uuring kinnitab, et mida mugavamaks on jäätmete sorteerimine tehtud, seda enam inimesed ka selle ette võtavad. Minu poolt ka üleskutsa korteriühistutele, ka eramaja omanikele uurige need võimalusi, kuidas ka pakendijäätmeid saab kodulähedasemalt üle anda. Täna meil on pea 500 pakendipunkti linnas, kuhu kõik linnased saavad pakendijäätmeid ära viia. Küll aga on võimalus tellida eramaja piirkondades endale siis pakendikotiteenust ja korteriühistutel ka eraldi pakendimahuteid. Korraldatud jäätmeveo teenusega on valdav osa Tallinna elanikest rahul. Tallinlastest 42%-l on viimase 3 aasta jooksul jäänud üle mööblit, millest nad on soovinud vabaneda. Nii linn kui kogukonnad edendavad vana mööbli parandamise võimalusi.
Mullu näiteks avati Kopli 93 kogukonna parandustöökoda, kus on võimalik juhendaja abil oma katkist mööblit parandada. Huvi selle teenuse vastu väljendas 43% küsitletud inimestest. See sõltub sentimentaalsusest, et kui võib-olla mingi odav ige asi katki läheb, siis võib-olla läheb jäätme jaama. Aga pereväärtusega ja sellised sentimentaalse väärtusega asjad ikkagi üritame korda teha. Ka taaskasutus muutub aina populaarsemaks. Linlastest 80% on viimase aasta jooksul müünud või andnud ära oma vanu asju ning enam kui pooled on ostnud või saanud ise teistelt kasutatud esemeid. Pigem viin ise oma asju ringlusse, aga tean inimesi, kes ostavad peaaegu kõik asjad sealt ja leiavad mega ägedaid asju, nii et väga tore. Suur osa mööblist ja pea kõik toidunõud on ikkagi kuskilt second handist. Terves kehas, terve vaim! Kristiine linnaosas saavad eakad tegeleda jalgpallitreeningutega. Ja need on osutunud niivõrd populaarseks, et huvilisi on Kristiinesse Kotka spordihalli tulnud kokku üle terve Tallinna. Spordihuvilistele veel teadmiseks, et endise taksopargi maja asemele valmib lähitulevikus uus tänavaspordiala ja uisupark. 2023. aasta on liikumisaasta. Liikumine on elu, parandab tervist ja vähendab argipäeva stressi. Ma kuulsin ühe kõrvaga, et tegelikult treeneriks on teil ka vanaisa. On küll. Me oleme kõik tead vanemad vanaised. Aga vaata, kui hea ta välja läheb selle eest. Kaamera sinna poole. Sportlikud eluviisid? Ikka. Mulle eile oli kolmekordne sport. Spordipäev täiega. Mis te tegite? Ma ei hakka rääkima, muidu mõeldakse, et vanaema on... Tead, ei ole kõige, kuidas öelda, tead, viisakalt. Kõige paremad inimesed meist ongi sellised. No peabki olema. Tund aega kestvad treeningut juhendas pikkaaegne jalgpallitreener Egon Tintse. Vanaemad teevad võib-olla trenni samamoodi, nagu teevad need väiksed lapsed. Et samamoodi alles õpivad, kuulavad, üritavad harjutada, teha kõike järgi. Et noh, mulle meeldib, see on niisugune, omal annab sellist head positiivset energiat nagu. Kui eakatel on koht, kus trenni teha, siis noortele on kavas luua Kristiine keskuse juurde uus tänava spordi- ja uisupark, mille idee pakkusid välja Kristiine linnaosa elanikud ise. Ehk siis suvel saab tänavasporti, talvel saavad seal kõik uisutada. Soovime sellel suvel hakata seda siia juba rajama, ehk siis eeloleval talvel saaksin juba uisutada. Loetud hetkede pärast saab siin kultuurikatlas alguse kevadine Tallinn Fashion Week. Tegu on kahtlemata Eesti moe kõige olulisema sündmusega ning kohe saamegi teada, millised trendid alanud hooajal siis laineid lööma hakkavad. Me kõik ootame siin sellist valgemat aega ja soojemat ja helgemat aega, et selline värskus ja võib-olla värvid siis nagu ikka kevadele kohane. Täna esitleb oma uhiuud kollektsiooniga loomakaitseorganisatsioon Loomus, kellel koostöös Eka disaineritega on valminud midagi tõeliselt keskkonnasäästlikku ja originaalset. Meie soov on näidata, et moodi saab teha ka ilma loomadele halba tegemata. Ehk siis tänapäeval on juba nii palju innovatiivseid materjale olemas, mida saab asendusena kasutada. Meil on tegelikult siis fookuses ka taaskasutus lisaks sellele julmuse vabadusele, sellepärast, et me näeme, et see moemaailm, selle jalajälg on suur ja seetõttu me olemegi siis kaasanud Eka tudengid, kes on teinud näiteks prügimäele minevast merepääste varustusest saapad. Samamoodi on meil kaasas Kärolott, kes on siis kasutanud Keenia nii-öelda siis rõivajääke selleks, et luua uus kollektsioon. Tallinn Fashion Week toob lavalaudadele käsitööna valminud kõrgmoe ning tänavapildist inspireeritud igapäevased rõivad. Moenädal toimub täna ja homme kultuurikatlas. Teiste seas esitlevad oma uusi kollektsioone ka Donna Nordica, Liina Stein ja Ivo Nikolo. Ilmateenistuse prognoosi järgi pakub aprilli esimeste päevad ilm jätkuvalt miinuskraade. Samuti sajab lund ja tuiskab. Öösel vastu laupäev on ilm pilves ning võib sadada nõrka lund. Külma on 1-2 kraadi. Homme päeval on ilm pilves ja võib sadada nõrka lund.
Õhutemperatuur on 0 kuni +2 kraadi. Pühapäeva öösel on selge ja sajuta ilm. Külma on aga kuni 5 kraadi. Päeval läheb ilm pilvisemaks ning vastu õhtut võib nõrka lund sadada. Puhub kirde ja põhjatuul 14 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -1 kuni +1 kraad. Öösel vastu esmaspäeva on pilves selgemistega ilm. Ööhakul võib sadada nõrka lund. Külmakraadid jäävad -2 ja -4 vahele. Päeval on pilves selgimistega ja olulise sajuta ilm. Puhub kirde ja põhjatuul puhanguti 15 meetrit sekundis. Pärast lõunal tuul veidi nõrgeneb. Õhutemperatuur on -1 kuni +1 kraad. See oli reede, 31. märts Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas esmaspäeva õhtul kell 18.15. Head õhtut!